Molo hata huhuasi sian ketua pesta bona taon marga, songon dia do muse amang, baen amang ma jo mauliate. Na uli amang di sungkunsungkunmuna on, hualusi ma hombar di na huboto, tabaen ma jo sada contoh, au ma na gabe ketua pesta bona taon di parmargaonku. Isarana iraira songon on ma. Syalom. Horas. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Na parjolo sahali mandok mauliate godang ma hita tu Amanta na martua Debata, diala asi dohot holong ni rohana boi hita taripar tu taon na imbaru on manalpuhon taon na buruk i, pajumpang hita di bagasan hahipason na sian Tuhanta, i ma na merayahon pesta bona taon pinompar ni ompunta Tuan Marruji Hutagaol Medan sekitarna. Di hamu na huparsangapi hami saluhutna penasehat ni Kota Madya Medan, BPH Kota Madya Medan, suang songon i ma panitia pesta bona taon. Mauliate ma di panghobasionmuna na padimundimunhon punguanta on, gabe boi mardalan dohot denggan tapatupa pesta bona taon di bagasan sadari on. Suang songon i ma di saluhutna hita pinompar ni ompunta Tuan Marruji Hutagaol, boru, bere, ibebere, Medan sekitarna, angkup ma i dohot di angka saluhutna ganup-ganup sektor, dohot di angka undangannami na ro di bagasan sadari on. Mauliate ma di haroronta, sai anggiat ma Debata na mamasumasu hita. Pos do rohanta marhite pesta bona taon na tapatupa di bagasan sadari on. Lam sada ma rohanta, lam tu dengganna ma punguanta on, jala lam tu majuna. Hami sian panitia pesta bona taon, ndang tagamonnami so adong na hurang lobi di panjangkonnami dohot di pambahenonnami maradophon hamu saluhutna, alani jumolo hami mangido maaf. Dohononnami ma songon pandohan ni natuatua, asa napuran sangkababa ma niatup boru Toba, anggiat ma tutu marhite pesta bona taon na tapatupa di bagasan sadari on, mangkorhon ma i las ni roha, tau pujipujian di Tuhanta. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe.